Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro hanesan odamatan prinsipál husi estrada Kona-ba ida-ne'e, impaktu de'it ba ami boot, depois liuliu ba ami sira husi tikete nian, ne'e impaktu duni tanba ne'e ita sei atende ema, derrepente komputadór sira-ne'e mate de'it. Depois ne'e impaktu ba komputadór, ne'e komputadór sira bele aat. Agora ba daudauk balun atu sai gripa tan de'it ona. Tanba ahi mate de'it, ahi mate moris, mate moris. Depois kona-ba husi pasajeiru sira mai check-in, bele impaktu hotu, i depois pasajeiru sira tenke halo check manuál. Ne'e sira husi odamatan boot, X-ray nian mós mate. Depois to'o fali ba ami-nia check-in counter fatin. Kada vez akontese, bainhira to'o check-in counter fatin, balun nia naran ne'e la mosu iha sistema, tenke fila fali mai iha ajénsia ida-ne'e Citilink nian. Komu ita atu cek sira-nia naran, labele tanba ahi mate. Entaun ita kontaktu ba, ami kontaktu ba iha pusat Timor Plaza nian. Fó sira bele hadi'a. Mas ne'e mós ita rona ona liafuan lubuk ida husi pasajeirus. Ne'e mak loron hira liubá mós akontese hanesan ne'e. Ami-nia pasajeirus mós mai informa hotu iha ami-nia ajénsia oin. Sira komplain ba mai, mas ita la halo buat ida tanba la'ós ita mak hadi'a eletrisidade ka saida. Ita hotu hatene odamatan iha mundu ne'e aeroportu, la'ós ba fatin seluk. Ne'ebé ita tenke, se governu, ita fó-hatene governu atu bele tau matan jeradór ida, atu bainhira eletrisidade mate karik, ida-ne'e ausiliár ida. Atu bele ajuda ita, atu bele halakan fila fali aeroportu nian. Tanba komplain barak loos, la'ós mai husi ami ajénsia de'it, maibé ema barak, liuliu ba pasajeirus, liuliu ba extra pasajeirus atu tama. Ne'e komplain, ita labele rona de'it nia komentáriu. Ne'ebé hanesan ami husu governu atu se bele karik buka meius ida, buka jeradór ida, atu bele tau iha aeroportu, atu bele fasilita ita-nia servisu hotu. Iha parte seluk, Mário Ximenes nu'udar marketing Sriwijaya hateten, ahi ne'ebé lakan mate la fó impaktu ba sistema de dadus, tanba naran pasajeiru sira kontroladu tiha ona iha telemovel. Untuk ahi konsege mate ita-nia aeroportu internasionál, mas nia impaktu sei ladún boot, ya, nah, ne'e normál, ya. Tanba iha ne'ebá, momentu ne'ebá, ami-nia tim IT, ami-nia tim, tanba ne'e ami tenke duni mós tempu, tanba nia labele delay kleur. Entaun momentu ne'ebá ami-nia tim IT pusat, ya, Jakarta, halo kedas ninia sistema wifi, halo ami-nia sistema, ami-nia sistema loos ne'e, nia só connect de'it ba internet, internet ne'ebé maka ativu bainhira ahi moris ita-nian. Cuman, tanba momentu ne'e sistema ahi mate, entaun ami-nia sistema internet labele la'o, entaun ami uza fali sistema wifi pribadi, wifi private nian, pribadi, uza telefone nian. Ne'ebé ami share tiha ami-nia be hotspot, depois ami liga ba laptop sira-ne'e para hodi halo check-in, para tenke tempu ne'e labele tarde liu, labele delay maka'as. Pilotu Pedro Carrascalão dehan hanesan timoroan nia moe wainhira haree ahi mate iha aeroportu internasionál. Dezenvolvimentu aeroportu ne'e, hanesan ha'u dehan, depende ba atividades. Agora, ita halo aeroportu ne'e para atu fasilita kompañia rai liur de'it ka? Ou ita halo investe osan boot husi Timor ne'e ba aeroportu ida para atu fasilita ita rasik? Ida-ne'e mak pergunta ida. Aviasaun Timor-Leste justru ha'u haree halai ba kotuk. Tanba se ita kompara ho pasadu, ita haree tempu portugés. Tempu portugés, Timor iha airline rasik, naran TAT, Transportes Aéreos de Timor. Momentu ne'ebá ne'e iha aviaun rua ne'ebé ke semo komersialmente. Depois sosa tan aviaun ida motór haat, mai husi Austrália, maibé aviaun ne'e monu, i la opera. I momentu ne'ebá ne'e, ita kompara, ita halo komparasaun. Iha tempu Timor portugés ne'e, ita iha ona rute Baucau Oekusi, ne'e komersiál. Iha Dili ba Same, Dili ba Viqueque, Dili ba Maliana, Dili ba Oekusi mós iha. Agora, ita kompara agora. Agora ita iha osan rasik, ita iha buat barak, ita iha governu rasik, ita iha soberania rasik. Kompara uluk ne'e oinsá, ita ba oin ka ita ba kotuk? Ne'e mak ha'u dehan ita ba kotuk. Lae, ita ba kotuk fali. Hanesan sidadaun timoroan ne'e ha'u moe. Ha'u moe tanba ne'e aeroportu internasionál, buat kestaun ki'ikoan de'it ne'e mós ita labele rezolve. Sá tan buat seluk ne'e. Padahal buat ida ke tuir loloos ne'e buat kestaun simples ida. Ne'e hanesan sidadaun ha'u ko'alia hanesan ne'e. Mas hanesan pilotu, ema barak la hatene, kuandu ida-ne'e akontese, aviaun atraza, pilotu nia osan ko'a. Pilotu nia saláriu ne'e ko'a, tanba sá? Tanba aviaun sai husi Timor ne'e tarde, nia to'o iha Bali ne'e mós tarde, impaktu ba kompañia. Dala ruma kompañia ne'e mós tenke hasai osan barak liután, tanba be oras ne'ebé ke definadu ona nia tenke tama iha Bali. Por ezemplu, Bali ne'e ita hatene katak tráfiku ne'e maka'as. Aviaun la to'o oras ne'ebé define ona, entaun nia dala ruma nia tenke putar fali, tenke putar bá mai, ne'e gasta mina. Ida-ne'e impaktu ida ke ema barak la haree. Entaun prontu, kuandu akontese buat ruma ne'ebé halo aviaun ne'e atraza, hanesan pilotu, pilotu ne'e nia osan ko'a. Ne'e kompañia ko'a tanba ema dehan, oh, ida-ne'e be kesalahan pilotu, nia la organiza didi'ak. Padahal ne'e la'ós sala pilotu nian. Buat barak ne'e akontese iha rai ne'e, dala ruma la'ós kesalahan pilotu nian. Ne'e kesalahan tékniku, mekanikál ida. I tanba ida-ne'e mak ita kuandu loke aeroportu, ita simu kompañias aéreas be internasionais sira-ne'e, ita tenke iha kondisoens. Agora, kondisoens ne'e kan ita iha Timor ne'e, ita iha ANETL. Ida-ne'e ha'u labele ko'alia atas nama sira, maibé ha'u hanoin sira mós hatene jere buat ne'e, i presiza hadi'a duni partes ne'ebé ke presiza hadi'a. Para buat ne'e labele akontese fila fali. Relasiona ho problema ne'e, Adolmando Soares Amaral nu'udar akadémiku hateten, iha aeroportu internasionál mak ahi mate ne'e hatún de'it dignidade nasaun. Wainhira kuandu ita ko'alia ahi mate iha uma-kain, nia implikasaun ba imajen nasaun ne'e ladún boot, enkuantu kuandu ahi mate iha aeroportu. Implikasaun imajen nasaun nian ba mundu ne'e la di'ak. Tanba sá mak la di'ak? Tanba aeroportu ne'e fatin ida ne'ebé ema husi rai seluk bele mai liuhusi ita-nia fatin ne'e. Enkuantu ahi mate aeroportu ne'e, dignidade nasaun nian ne'e tun kedan. Tanba ne'e mak Estadu tenke tau konsiderasaun boot. Ahi mate iha uma-kain ne'e ita ko'alia iha nivel nasionál de'it. Ita mak ko'alia ba malu. Enkuantu ahi kuandu mate iha aeroportu, fatin ida ke ema husi fatin-fatin mai hotu, ita-nia dignidade, depois de ema sira-nia fila, ita-nia imajen la di'ak iha ema nia nasaun. Be ita buka atu hatene ninia problema ne'e loloos ne'e hanusá. Nusá mak iha tinan hirak ba kotuk, ahi bele mate iha fatin-fatin, mas iha aeroportu ahi la mate. Akontese fali iha oitavu governu, depois de ita halo reshuffle ba estrutura iha EDTL. Hahú husi diretór jerál, diretór nasionál, xefe departamentu sira, ita muda hotu sira-nia pozisaun. Depois de ita muda nia sira hotu nia pozisaun, objetivu ida katak ita atu hadi'a para atu bele di'ak liu. Mas na realidade saida mak akontese? Depois de iha mudansa estrutura iha EDTL, situasaun ba eletrisidade ne'e la di'ak liu, mas depois de ne'e ahi komesa mate-mate fali hanesan uluk. Uluk kuandu óleu pezadu seidauk halo operasaun, ahi sempre mate, ne'e normál tanba ita-nia liña eletrisidade nia kapasidade ne'e ladún boot para atu supply ahi ba territóriu. Mas depois de ita halo operasaun ba óleu pezadus, kontribuisaun enerjia ba ne'e, ita bahkan ita bele oferese to'o Ekupan ne'ebá, ita pernah tawarkan ba ne'ebá, mas la konsege tanba governadór NTT rasik mak la konkorda. Mas nusá mak situasaun ne'e sempre akontese? Será que katak ida-ne'e iha sabotajen ruma iha EDTL? Entaun buka atu halo investigasaun kle'an, para depois bele hatene loos problema nia hun ne'e iha ne'ebé. Ida-ne'e sé mak tenke halo? Governu mak tenke halo. Liuhusi Ministériu Obras Públikas, forma took ekipa ida, ba halo took investigasaun, buka tuir atu hatene, para depois bele halo balansu ba estudu komparativus. Tinan sira kotuk la akontese, depois de ita halo mudansa estrutura iha EDTL, akontese nafatin, akontese nafatin. Signifika katak ne'e ema sira tékniku sira iha ne'ebá ne'e estrutura tuan sira, sira muda ne'e sira-nia ema mak iha ne'ebá ka, ou hanusá. Mas ne'e observasaun husi ita iha liur. Mas ita presiza halo estudu sira kle'an, liuhusi prosesu investigasaun ida, para bele hatene prosesu tomak, para nusá mak ahi ne'e tenke mate hela de'it. Ministru Transporte no Komunikasaun José Agostinho da Silva rekoñese eletrisidade mate iha Aeroportu Internasionál Comoro tanba difikuldade iha jeradór. Problema nasaun ne'e problema barak. Problema iha. Importante mak ita tenke buka solusaun. Akontese hanesan ne'e, solusaun saida? Alternativa saida? Ita labele mono method, mono solution. Tenke alternativas para ida falla, ida tama. Ida-ne'e mak importante, ne'e ka lae? Ita hotu ninia preokupasaun, oinsá maka buat ne'e la'o tuir di'ak, dalan i labele difikuldade. Mas ita la perfeitu, ne'e ka lae? Ita esforsu para hadi'a nafatin, mas akontesimentu ne'e iha nafatin, ne'ebé atu sese de'it, ita la halo milagre. Ita ko'alia hanesan ne'e. Problema iha, mas importante mak ita vontade para fó solusaun, ne'e de'it. Akontesimentu di luar dugaan hanesan ohin ha'u dehan. Ne'e ita labele espera, ita labele espera. Hanesan ohin ha'u dehan. Liubá jeradór ida. Kuandu eletrisidade sentrál falla, ida seluk backup. Mas iha tempu ne'e bainhira falla, ida be backup ne'e mós falla hotu. Entaun, ne'e problema, ne'e ka lae? Mas mezmu ke nune'e, ya, ita-nia autoridade sira ne'e servisu, ya, buat ne'e akontese di luar dugaan sira-nia hotu, ne'ebé ita buka oinsá maka di'ak, ne'ebé em prinsípiu ita la'ós hatudu liman ba sé, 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 mas ita oinsá maka buka solusaun. Prezidente Ajénsia Nasionál Aviasaun Timor-Leste, empreza públika, Romualdo da Silva rekoñese iha de'it jeradór ida iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato hodi fornese enerjia kuandu eletrisidade mate. Sábadu kotuk ne'e ahi mate duni, i ne'e mós iha impaktu ne'e ba servisu operasionál, maibé la'ós hotu, katak hanesan ba parte navegasaun nian la iha problema, aviaun bele tun sa'e normál, hodi halo, kontroladór halo nia servisu, ho pilotu, ho mós fó asisténsia aviaun take off landing normál. Iha parte operasionál hanesan iha terminál maka sin, ita hatene impaktu duni ba iha staff sira liu AVSEC, no mós iha operasionál nian hanesan ground handling, no mós ba ajénsia sira halo servisu operasionál iha terminál impaktu duni tanba ahi mate i sira labele halo servisu ho eletróniku nian, maibé ho sistema manuál. Ida-ne'e fó impaktu duni. I ho ida-ne'e sin, ami iha jeradór duni, la'ós la iha, ami iha jeradór iha ne'e backup, maibé iha momentu ne'ebá sin, jeradór lakan, ahi mate jeradór lakan duni, mas depois de lakan, oras ida nia laran, jeradór ne'e rasik down i para derrepente, ho ida-ne'e maka fó afeta ba ahi ne'e mate totál. La'ós la ami la iha jeradór iha maibé ami la espera katak buat ne'e bele para i iha ekipamentus ou eletrónikus balu mak keima, i ho ne'e maka fó impaktu ahi totál. Mas ami mantein halo komunikasaun, koordenasaun ho EDTL, i esforsu de tal maneira, ahi, até que enfin ahi ne'e lakon ne'e, maibé bele dehan katak servisu operasionál balun liuliu iha terminál, iha bele dehan katak servisu ladún la'o di'ak ho di'ak. I manutensaun ami halo nafatin, mas ita hotu hatene katak ne'e buat ida ke ami la espera, i buat ida katak elementu sira ne'ebé keima ne'e la'ós iha liur ba ami deteta, mas ne'e buat iha mesin nia laran i keima, i ne'e ami bolu kedas kompañia segunda-feira mesak hahú halo kedas deteta i halo kedas manutensaun hotu ona. I agora daudaun ne'e kompañia halo hela setting hela. Espera katak ohin ou aban ne'e bele la'o normál. I ba planu seluk ami mós hanoin katak hakarak ka lakohi ami tenke tau iha planu i komunika koordena liuhusi ami-nia ministériu para sosa tan jeradór foun ruma atu backup tan para alternativa um fallansu, dois bele suporta ou backup kedas atu bele ahi ne'e mantein lakan. Tanba agora ami iha jeradór ida de'it. Ba Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro ne'e rasik, governu aprova ona planu mestre ba rekualifikasaun ba aeroportu. Planu mestre ba rekualifikasaun husi aeroportu internasionál nian ne'e mak atu hadi'a pista, kondisaun sira navegabilidade nian, inklui iluminasaun ho ekipamentu seluk ne'ebé presiza hodi permite aviaun tun iha kalan no hadi'a terminál.